Damai. Ya, bagus. Ali, duduk. Kamu bahasa Inggris sudah 5 tahun di sini masih begitu aja, duduk. Up to you. Jangan bikin malu kamu. Up to you, smack os mare, man. Duduk. Eh, eh, eh. Duduk. Oke. Buka lagi sekarang halaman 162. Ayat berapa, Bu? Emang ngaji. Goblok. 162? 162. Oh, cuma 50, Bu, halaman halaman, Bu. Ya, Bu. Saya cuma ada jigo. Bu, cuma 3. Tambahin sendiri. Makan. Suka-suka gua deh. Gurunya gua. Tambahin sendiri. Cuma berapa? Bu, ini ada 100. Yang 62, 162, sin 3. Sin 3 tuh. Lu apa lagi? Mali, kamu tuh selalu duduk, duduk. Eh, Bu, saya pengen kenal duduk dengan Sarah. Ini pantat belum nyampe, Bu. Tapi dia mengganggu konsentrasi. Lu yang mengganggu, sembarangan aja. Up to you. Up to you kata lu. Kita mau bahasa Inggris. Gimana ya jadi ribut begini? Ayo, beneran kamu gimana? Aduh, Ibu, suruh sama Preti, Bu. Suruh sama Preti aja. Duduk berarti kamu. Aduh, Ibu, lebih baik jangan. Jadi saya kalau suruh duduk, mendingan dia aja yang duduk di paha saya. Masya Allah. Bu, excuse me, Bu, je voudrais aller aux toilettes, Bu. Eh, bule. Ya, baru ngeliat muka gue aja udah ke kamar mandi, Bu. Gimana sih, Bu? Apalagi ngeliat yang lain. Oh, Mas. You please, you please. Udah, Mas, pindah sini, Mas. Udah ngalah-ngalah. Pindah. Udah, Mas, pindah aja deh. Udah, ikan tuna pindah cepetan. Enak aja. Payah sih dah. Cepat, ayo cepetan. Saya nyambung kon susah. Sarah. Urdiem M. Yuyuk kangkang. Oke, ayo. Mali. Mali anak gue, Mali. Mali, kamu, Bu. Aduh, Mali. Aduh, lu gimana sih? Ngapain lu di sini? Bukan narik bajai, lu bajai lu aja lu mainin anak-anak gimana sih? Hey, hey, now. Now, and now. Up to you. Mesto, bau. Bau, bau. Anak lu kenapa jadi begini? Aduh, ayo pulang, ngapain lu di sini? Kenapa? Oh, lu supir bajai. Iya. Supir bapak lu. Ayo pulang, ngapain di sini? Nah, jangan bikin malu anandanya. Nanda, nama lu Malik kan Nanda kan, Pe? Sok-sok keren lu. Ada pacar saya di belakangnya. Hah? Ada pacar saya. Pacar? Yang mana? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Istighfar lu. Ya mulut soang. Pacar lu yang tuh. Yang mana? Ya Allah, dia hancur, lu hancur, anak lu ntar hancur-hancuran. Maksudnya yang merah? Bukan itunya, sebelahnya. No, Oh, ya Allah. Mali badak, eh badak no. Yang mana? No, yang no. Bukan itu. Yang mana? Ntar asal saya duduk dekat dia, itu dia pacar saya. Oh, yang mana? Eh, Non Sarah. Ya kalau ini malah anak majikan nyak. Now, now. Siapa sih Papa dari tadi marah-marah aja? Lah, ini habisannya aturannya dia narik bajai. Oh, nyari duit bakal nyanyi yang gede. Ini dia duduk di sini. Biarin lagi, Po. Kalau Kan juga mau belajar. Kalau dia narik bajai, ah, entar yang mana bajai, yang mana dia? Sama emang sama ya. Eh, Ibu, Ibu udah datang-datang nyelonong ke sini. Udah biarin aja dia belajar di sini anaknya. Kalau Ibu mau, mau Ibu belajar di sini. Ya, saya belajar. Ya udah, belajar aja di situ biar saya yang bayarin. Hah? Dibayarin? Iya, benar. Benar? Tuh. Ah, udah, Po, duduk aja, Po. Ya, saya ikutan belajar. Nenek ikut belajar udah kada luar. Kepala lu. Ibu, saya mau nanya, Ibu. Ayo. Ah, kalau pintu Ibu bahasa Inggrisnya apa? Saya jawab, Bu. Bisa, Saya jawab, Bu. Saya, Bu. Saya jawab, Bu. Saya, Bu. One by one. Oke, you. Open. Lenong abang. Marah dong, jangan suka begitu dong. Kan kasihan ibu guru. Curut, lu jangan ngomong curut. Udah curut duduk deh, lu jangan dicela mulu kasihan. Apa ngomong lu curut? Ngapain di sini? Lu kok ada di sini? Belajar bahasa Inggris kursus sama ibu Pak, ini murid saya. Ini guru lu. Kok diapain? Kok cuma marah-marah sih dia? Ini rumah-rumah gua, tempat gua. Udah 6 bulan gak bayar kontrakan. Gua yang Hah? punya benci Jangan gitu dong nanti. Kenapa? Beasiswa ke luar negeri. Lu kalau belajar bahasa Inggris ini bisa keluar negeri? Bisa. Ntar gua lu ajak, ntar gua lu ajak. Iya deh jadi TKW nggak apa-apa. Enak aja lu. TKW. Dia murid saya. Wow, murid pintar, paling pintar. Paling top. Paling top. Iya. Oh, ini murid lu juga? Iya, kok mau Kita juga murid lu. Aja lu ikutin. Saya juga muridnya, makanya jangan dibubarin. Ada kan udah bayar buat 15 Saya juga tahun. muridnya. Ini murid juga. Iya. Nggak ketuaan ini. Ketuaan. Udah. Iya. Kalau emang ponakan gua belajar di sini, Iya, lu Pok. gua kasih waktu lagi. Iya, Pok. Tapi awas, lu kagak bayar selanjutnya, gua berhentiin nih, gua tutup nih usaha lu. Jangan, Pok. Pasti bayar, Pok. Benar ya? Iya, benar, Pok. Bu, kalau mau pulang, bawa aja ke kulkas. Bukan lu. Ini bukan kulkas, ini mesin cuci. Ini Bukan, kegadian tahu. Up to you. Oh, Epilepsi, no epilepsi, epilepsi. Yes, yes, yes. Good, good. Epilepsi, yes. Hah? Thank you. Sip. Lu belajar di sini. Mana smoking? Lu belajar di sini. I desmer. Desmer apa? Ember. Lu bahasa Inggris lu nyangkut di gigi lu. Buset. Saya 3 tahun di sini, Bu. Bahasa, oh belajar bahasa Inggris. Dagang es. Ya, Pok. Udah, Pok. Jadinya diterusin aja ya, Pok, ya. Ya udah, Di sini, ya. gua kasih waktu lagi kalau Ya, emang Pok. begitu. Makasih, Pok. Udah belajar lu yang benar. Gua kasih waktu, untung lu belajar sini. Kalau enggak gua bubarin nih tempat. Ya udahlah, tidak usah biar marah-marah. Udah jangan ngomong. Diem lu, jangan marah-marah lu. Ini jagoan kali ini ya. Iya. Tapi bener ya, lu janji nih ya. Gua kasih waktu tapi lu 6 bulan lagi bayar. 6 months. Sisman, sisman. Sisman, ini Sismin. Bukan sismin, lu cusmin lu. Cengar, cengar. Iya, Pok. Makasih, Pok. Enggak, gua gedetan nih, tapi lu kasih guru lu kasih tahu. Iya. Tuh, ya udah apa Pok, udah. Udah. Ah. Sok lu. Sok lu. Sok lu udah. Lu kaya. Iya, kaya kayak monyet. Kaya monyet. Dah. Galak, eh. Lu ngapain di deket-deket pacar gue? No. Muka udah kayak tusuk gigi. Minggir, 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 minggir. Lu siapa? Gue pacarnya Sarah. Up to you.